Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты ирон литературӕйы историйы хайады хистӕр зонадон кусӕг, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты доцент, филологон зонӕдты кандидат Биазырты Аллӕ мыхуыры рацыд монографи «Сфӕлдыстады гуылфӕны» Гӕбулты Мелитоны цард ӕмӕ архайд. Рауагъд нывонд у нырыккон ирон литературӕйы минӕвар Гӕбулты Мелитон Алыксандры фырты цард ӕмӕ сфӕлдыстадӕн. Гӕбулты Мелитонимӕ ӕз базонгӕ дӕн скъолайы рӕстӕгӕй, фӕлӕ йын йӕ кой арӕх хъуыстон йӕ бинойнаг Медойты Боболка Георгийы чызгӕй. Уый уыди мӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ фӕстӕдӕр та куыстам иумӕ. Уымӕ гӕсгӕ мын фадат уыдис йӕ сфӕлдыстад ӕмӕ цардуаджы цахӕм уыдис ӕмткӕй, уый хъусынӕн. Боболка Георгийы чызгӕй ӕмӕ мӕ бацымыдис кодта сфӕлдыстады фарсырдыгӕй та цахӕм у йӕ миддуне, куыд ӕргом цӕуы йе сфӕлдыстады йӕ гоймагон ӕууӕлтӕ. Биазырты Аллӕн ацы монографи у фыццаг, куыста йыл дыууӕ азы. Чиныг фыст ӕрцыд цалдӕр азы размӕ. Зонад-иртасӕн институтимӕ афӕдзон куысты фӕдыл контракт бафыссыны фӕлгӕтты. Йӕ чиныджы автор скодта анализ фыссӕджы сфӕлдыстадӕн ӕнӕхъӕнӕй. Лӕмбынӕг иртасы фыссӕджы поэтикон ӕмӕ прозаикон бынтӕ. Чиныгкӕсджыты ӕргом здахы Гӕбулты Мелитон детективон романы фыццаг автор уӕвгӕйӕ, зынгӕ хайбавӕрд кӕй бахаста ирон романы жанры райрӕзтмӕ. Гӕбулты Мелитон дӕр фыццаг йӕ райдиан фӕлварӕнтӕ райдыдта поэзийы фадыджы, фӕлӕ йӕ курдиат иуыл тынгдӕр ирддӕрӕй сӕргом ис йе сфӕлдыстадон хъару, йӕ прозӕйон уацмысты. Уымӕй дӕр мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ иуыл ахадӕндӕр сты йӕ гуырахстджын эпикон уацмыстӕ, ома йӕ романтӕ ӕмӕ уацаутӕ. Эпикон гуырахстджын уацмысты йӕ курдиат тынгдӕр райрӕзыны фыста фондз уацауы, уыдонӕй дыууӕ тахтон фурды не ййафы ӕмӕ дыккаг райгуырд, уыдон сты детективы жанры фыст. Йӕ оригиналондзинад ацы фыссӕгӕн ирон литературӕйы уый мидӕг ис, ӕмӕ ацы жанры, детективы жанры литературӕ, ирон литературӕмӕ фыццаг хатт ӕрбахаста Гӕбулты Мелитон. Биазырты Алла лӕмбынӕг райхӕлдта фыссӕджы иунӕг поэтикон ӕмбырдгонд Царды гуылфӕны цы ӕмдзӕвгӕтӕ ис, уыдон тематикӕ. Дих ӕмӕ ӕвзӕрст ӕрцыдысты, Мелитон йӕ поэзийы руаджы цы проблемӕтыл дзырдта, цы фарстатӕ цымыдис кодтой, уыдон. Афтӕ тематикон ӕгъдауӕй дих ӕрцыдысты Мелитонӕн йӕ радзырдты цыппар ӕмбырдгонд: Колхозон цард, сатирӕ, ӕрвистон миниуджытӕ адӕймаджы удыхъӕды. Ӕппӕт ацы темӕтӕ ӕвдыст ӕрцыдысты фыссӕджы уацмысты. Мӕнмӕ иуыл хуыздӕр ӕмӕ аходӕндӕр кӕсы йӕ радзырдты тематикӕйы хъӕуты ӕдзӕрӕгдзинады проблемӕ. Ома фыссӕг цард архайдта советон дуджы ӕмӕ ацы проблемӕ гуырын ӕвзӕрын райдыдта хиуӕды дугӕй. Ардыгӕй ӕвзӕры ныййарджытӕ ӕмӕ хъӕбулты дӕрддзӕджы проблемӕ. Афтӕ ма Биазырталла райхӕлдта фыссӕджы йе ртӕ романы кӕй цымыдис кӕны гоймаджы эволюцийы рӕзт. Филологон зонӕдты кандидат банысан кодта, ирон нырыккон литературӕ кӕй нӕу фаг иртӕст зонадон ӕгъдауӕй. Кӕд литературӕ йӕхӕдӕг дӕр бирӕ нӕу, уӕддӕр нӕм иртасджытӕ та ис ноджы къаддӕр цъусдӕр ӕмӕ сыл чи бакуса бӕстон комплексон ӕгъдауӕй, ӕппӕт се сфӕлдыстадыл хицӕнтӕй ахӕмтӕ сты хӕрз чысыл нымӕц. Кусы сыл бирӕ Хъазиты Мелитон, фӕлӕ алы иртасӕгӕн дӕр ис йӕхи цӕстӕнгас, йӕхи хъуыдыкӕнынад, йӕхи стилистикӕ ӕппынфӕстаг ӕмӕ цас фылдӕр уа зонадон куыстытӕ, уыцы иу фыссӕгыл дӕр уӕд уац у хуыздӕр зонадӕн. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ме рдыгӕй фарс ацы хъуыддаг у фыццаг къахдзӕф ӕмӕ ма мӕ фӕнды ис стӕй рахизын Гуыцмӕзты Алешы сфӕлдыстад иртасынмӕ дӕр. Ӕмӕ кӕд дарддӕр ӕнтыса, уӕд чысылгай иннӕ фысджытыл дӕр. Чиныг пайда уыдзӕн литературӕ иртасджытӕн, аспиранттӕн, студенттӕн, ахуыргӕнджытӕн, ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ ирон литературӕйы теори ӕмӕ историйы проблемӕтӕм цымыдисгӕнджытӕн. Монографи мыхуыры рацыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты типографийы. Йӕ родмӕ ӕнхъӕлмӕ кастис. Ацы аз бантыстис, уадзгӕ та ракодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты типографи. Тынг хъомысджын, ӕнтыстджынӕй кусы ацы типографи. Стыр ахъаз у университеты кусджытӕн ӕмӕ кӕй фӕнды рауадзын чиныг, уыдонӕн. Мыхуыримӕ мыхуыры рауадзын цавӕрдӕр чиныг, уый цӕлхдуртӕ ӕвзӕрын кодта ӕмӕ ныртӕккӕ махӕн нӕй уыцы ныхдуртӕ ӕмӕ цӕлхдуртӕ. Уый тыххӕй бузныг зӕгъын университеты ректор Тедеты Вадим Ботазы фыртӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ кусджытӕн аразы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сфӕлдыстадон куыст кӕныны хъуыддаджы дӕр ӕмӕ педагогон куыст кӕныны хъуыддаджы дӕр. Ӕрмӕст хъӕуы мах алкӕй дӕр чысыл бӕрнондӕр ахаст нӕ куыстмӕ. Монографийы редактор у Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртасынӕдты институты зонадон кусӕг Дзаппарты Елизаветӕ. Рецензи чиныгӕн скодта профессор Плиты Гацыр. Тираж у 100 экземпляры. Тыбылты Эльвирӕ, Туаты Давид, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон».